بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jamaah salat maghrib rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puja-puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita dapat melanjutkan pengajian rutin kita setiap malam Senin. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya kepada kita. Salawat dan salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan alam, Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini akan membahas tentang sebuah hadis yang panjang, diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau berkata, beliau bercerita, "كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم." Pada suatu hari kami duduk-duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "يطلع عليكم الآن من هذه الفج رجل من أهل الجنة." Akan datang di tengah-tengah kalian seorang laki-laki dari balik lembah ini yang dia adalah penduduk sorga. Gina dateng jakan tetokol nene lekan jauh dengan mama penduduk sorga. Nene ngucapang da Nabi enta sallallahu alaihi wasallam jakan da tokol-tokol bareng sahabat. Maraq aku tu tokol-tokol ngete lah. Selun-selun dateng mama ya. قال, kemudian rawi hadis mengatakan, "فطلع رجل من الأنصار." Tiba-tiba datanglah seorang laki-laki sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dari kalangan Ansar. "تنطف لحيته من وضوئه." Masih basah jenggotna lantaran dia berwudu. "قد علق نعله في يده الشمال." Dia mengikatkan bentekna, sandelna. Artinya manusia ni biasa-biasa. Beruqna jelaq laloq wudu, dateng. Laguq Nabi wah rukat. Gina dateng nengkanene, gina tama timpaq ita dengan mama penduduk sorga. Dateng dukun denganne, masih basaq jenggotna beruqna wudu. Ngantiqna sandelna pin ima kirina. Bentekna lah sandelna pin ima kirina. فلما كان من الغد, jemaq malik tokol-tokol Nabi enta sallallahu alaihi wasallam bareng sahabat, bareng Anas bin Malik bercerita, قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك. Nabi pun mengatakan demikian. Gina dateng nengkanene رجل من أهل الجنة. Seorang penduduk sorga, masih hidup di dunia laguq wah jamin tama sorga. فطلع ذلك الرجل مثل مرته الأولى. Nggeto juaq dateng dengan mama ne, dengan mama i dateng terbin. Wah dua jelo ne. Nggeto juaq keadaanna, jenggotna masih basaq, mentek sandel pin ima kiri. فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالته أيضا. Jelo ketelu endah nggeto. فطلع ذلك الرجل على مثل حاله الأولى. Dateng juaq dengan mama, i dateng jelo pertama, jelo kedua, dengan keadaan yang sama. Jenggotna masih basaq, nengkek sandel. Nah, setelah jelo ketelu, Nabi صلى الله عليه وسلم pun pergi, bangkit. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه عبد الله بن عمرو بن العاص. Nah, pin jelo ketelu jaq ia datahan Abdullah bin Amr bin As. Turut da dengan mama nene. Apa kira-kira pegaweanna nyebapang Nabi mastiang ia menjadi penduduk sorga? Penasaran lah Abdullah bin Amr bin Al-As. قال إني لاحيت أبي. Wah ku besual lah. Artinya aku sudah berselisih ya. Berselisih pendapat dengan bapakku. Dia berkata kepada laki-laki Ansar ini. Wah ku bekereok lah kediq. Wah ku bereok kediq bareng amangku ne. فأقسمت ألا أدخل عليه ثلاثا. Aku bersumpah untuk tidak pulang selama 3 hari, katanya Abdullah bin Amr bin As ini. فإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تقتضي الثلاثة فعلت. Mun pe ijinang aku tepu pin balempe telu jelo doang, nindoq pin balempe, bas seneng aku, neka lah. Engkau lakukan itu. Apa neka dengan Ansor nene? Naam. Oh, bau. Karena batas dengan bertamu no telu jelo. Dia boleh meminta haknya. Merang meminta makan, jamin ke, jaminan hidup telu jelo tamu, ya. Nah, mulailah ia nindoq dekun ngarena Abdullah bin Amr bin As ne. Pin balen ida in sebut telu jelo siq Nabi penduduk sorga. Apa ke gaweqne no? Penasaran apa ke amalanne? قال أنس, berkata rawi hadis yaitu Anas bin Malik yang menceritakan hadis ini, فكان عبد الله يحدث أنه بات معه ثلاث ليال. Sehingga Abdullah bin Amr bin As ini apa, nindoq di rumah orang ini 3 hari. قال فلم يره يقوم من الليل شيئا. Selidik punya selidik, yaqna tahajud dengan ne. Nindoq telu jelo nggeto, yaqna solat malam ya. Tidak solat malam dia. Yo. Badeqne jaq hebat kah amalanne? Lekan Isaq, wah tahajud lah misal apa, persangkaan Abdullah bin Amr bin As ngerenin penduduk sorga kan hebat amalanne, gitu kan. Laguq dengan nene, yaqna tahajud. Bukan berarti tahajud yaqna penting. Tahajud penting. Laguq apa ke amalan rahasia ni, amalan sir? غير أنه إذا تعرى من الليل وتقلب على فراشه. Melainkan apa? غير أنه, ya. Hanya saja, bahasa Indonesianya, hanya saja ketika dia bangun, lamun uras ke kelem, merikiq petindoqna, malikang petindoqna, ذكر الله, dia berzikir. Ini satu amalanna. Dia berzikir. Uras ya ke kelem no, zikir. Ya, zikir orang ini. وكبر, dia bertakbir, Hatta yaquma li salatil fajri. Hatta yaquma li salatil fajri, sampai subuh. Ya berzikir, lamun auras zikir ya. Ya. Begitu juga Nabi ya. Nabi jakanda tindoq zikir. Ya, Nabi zikir. Karena zikir no amalan ringan, mbe jaq langanta bau gawe ia, piran-piran melenta dalam keadaan bagaimanapun. Kecuali pin WC doang ya tazikir. Selain WC zikir. Tindoq, tokol, moteng, lekaq, zikir. Ya. Nah, dengan nene lamun auras kekelem zikir. Ya. Hanya saja itu yang saya lihat, kata Abdullah bin Amr bin As. Ghaira annahu la yaqulu illa khairan. Hanya saja orang ini juga, ini amalan kedua nih, ma'asyiral muslimin. Ya nawah membicarakan orang. Ya nawah nyebut dengan apapun keadaan dengan no, ya nawah nyebut ya kah. Nah, ini amalan kedua. Bukan ya na peduli laguq, ya na araq manfaatna pin ia, ya na sebut ia dengan. Ya na jadi pembahasan dalam hidupna kah? Nyebut dengan, apalagi ke nyebut kejelekan dengan. Amalan kedua na dengan. La yaqulu illa khairan. Nah, qala Anas berkata, "Falamma madatis salasu layalin wa kittu ahtaqiru amalah." Apa kata Abdullah bin Amr bin As? Selama telu jelo na tindoq itu nu, nunu doang enggak na. Iya na salat malam, sekewala lamun na uras kekelem zikir. Dait selama telu jelo nu, iya na wah nyebut dengan. Ya na pin dalam raosan-raosan anu, ya na wah nyebut dengan kah? Ya na wah ngerante, apalagi ngerante, nyebut dengan doang ya na wah. Nah, selama 3 hari begitu. Apa kata Abdullah bin Amr bin As? Wa kittu ahtaqiru amalah. Sampai-sampai hampir saja saya meremehkan amalnya. Oh, mudah tetama sorga no berarti. Ya tu, ya ulaq salat tahajud lalu. Sampai-sampai hampir saya meremehkan amalan orang ini, sahabat Ansar ini. Qultu ya Abdallah, innahu lam yakun baini wa baina walidai ghadabun. Akhirnya jujur idah Abdullah bin Amr bin As timpaq dengan Ansar ne. Ya Abdullah, wahai sahabatku, wahai hamba Allah, sesungguhnya aku sebenarnya tidak memiliki permasalahan dengan orang tuaku. Sebenarnya jaq ya aku besual bareng wayahku. Wala hajarun, kami tidak saling menyapa. Walakin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul salasa marrat. Laguq aku denger Nabi telu kali lalo. Ya. Yatlu'u alaikumul an rajulun min ahlil jannah fatala'ta anta salasa marrat. Nabi mengatakan akan datang kepada kalian saat ini laki-laki penduduk sorga dan engkau yang datang tiga kali itu, katanya. Epe telu kali sebut dah siq Nabi sallallahu alaihi wasallam tama sorga, penduduk sorga. Fa aradtu an awi ilaika li anzura ma amaluk. Ku nyelidikin. Penasaran aku, ya mpoq ku mele tinindoq pin balempe. Apa ke amalan i gawe pe nyebapang epe sampai-sampai derajat yang demikian itu. Falam araka ta'malu katsira amalin. Laguq penggitaq ku jaq telu jelo, ya naraq lalo, ya bagus, ya berat-berat amal pe. Kau tidak banyak melakukan amal soleh. Famal ladzi balagha bika ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ya kira-kira yang menyebabkan engkau mencapai derajat seperti yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Faqala, maka dengan Ansar ini berkata, "Ma huwa illa ma ra'aita." Tidak ada selain apa yang engkau lihat. Ya naraq lainan. Selainan i ing gitaq pe. قال فانصرفت عنه, aku pun lah tojaq kuliq tojaq pamit lah sebagai tamu tu pamit. فلما وليت دعاني, jakanku wah lalo ngeto ngubin aku malik siq mama Ansar ne, dengan mama Ansar ne. فقال, kemudian dia berkata, "ما هو إلا ما رأيت." Tidak ada amalku selain apa yang engkau lihat. "غير أني لا أجد في نفسي على أحد من المسلمين." Telu ni amalan, amal yang ketiga ya. "غير أني لا أجد في نفسي على أحد من المسلمين غشا." Hanya saja saya tidak menaruh, ya kuah, menaruh dendam. Saya tidak pernah menaruh dendam, menipu kepada kaum muslimin. Ya kuah gedek kah? Lamun araq sakit-sakit nano, langsung aku mersiang ya. Atingku no. Ya kuah kin doayang ya gin celaka jaq. Apalagi kin doayang dengan kaum muslimin gin celaka. Nano no amalanku. Dan beliau sadar ya. Dekat, dan ini amalan yang menjadi amalan andelanda kaidane sahabat ni. Sadar beliau melakukan itu. Ya. "ولا أحسده على خير أعطاه الله إياه." Dan aku tidak pernah hasad atas kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada orang lain. Ya, nikmat-nikmat dengan ya kuah ketalon ate. Nah, mau nikmat dengan mau ita masing-masing bagian ta. Nah, ya kuah talo ate katanya. فقال عبد الله, maka Abdullah bin Amr bin As berkata, "فهذه التي بلغت بك وهي التي لا تطاق." Inilah dia amalan yang membuatmu mencapai derajat dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surga, dan ini yang sangat berat, kata Abdullah bin Amr bin As. Sekat. Amalan yang sangat berat sekali katanya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, ada beberapa yang kita bisa ambil dari hadis yang mulia ini. Yang pertama, كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi dikatakan sini, kami sedang duduk-duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kami tokol-tokol. Ya, jadi Nabi no biasa ida tokol-tokol bareng para sahabat. Yang muzakarah ya. Masih biasa. Ya mpoqna Nabi no mun da sembahyang berjamaah, mun yaqna dateng kertoanang da ya. Ombek ya anu, oh sakit. Di antara fadilah ta salat berjamaah dah entuang ta dengan anu kaum muslimin. Oh, jangan nasi, mun yaqna sembahyang, oh, sakit. Dan Nabi no mudah diakses, padahal ida pemimpin ya. Mudah ida ndait kah. Mudah ita barit le ida. Ya nama aku nengkajak kan bupati. Ula ita ngadu ajudan, lewat ajudan nah berjanji. Mun Nabi enta jaq mbe jaq mele enta bedait bareng ida, bedait wah, pin balenda ke. Nah, biasa ida tokol-tokol ngete. Nah, jadi biasa ya. Kemudian dikatakan lafaz, "فقال يطلع عليكم الآن من هذا الفج رجل من أهل الجنة." Katakan, akan muncul kepada kalian sekarang dari lembah ini seorang laki-laki penghuni sorga. Sorga ne, ma'asyiral muslimin ya. Sorga nene dengan i paling rendah sorgana 10 kali lipat dunia. Janjinda siq Nabi enta sallallahu alaihi wasallam ne. Sorga paling bawaqna no, 10 kali lipat dunia. No, apalagi ke dengan i rajin sembahyang. No, dengan i hanya ngucapang la ilaha illallah doang. Nggeto ruan sorgana. Apalagi dengan i rajin sembahyang, rajin puasa. Lebih lagi. Surga darun naim, tempat nikmat, tempat kenikmatan dan kebahagiaan yang abadi yang didambakan oleh setiap orang yang beriman. Alapuq ta mele tama sorgane. Lamun tebandingang sorga siq dunia, yen araq bandinganna, nikmat-nikmatna dengan pin dunia, ya, bau menandingin ya nikmat dengan sorga. Makanya dikatakan, ya, di dalam hadis dari Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nar yaumal qiyamah. Fayusbaghu fin nari sabghatan, summa yuqalu, ya ibna Adam, hal ra'aita khairan qattun? Hal marra bika na'imun qat?" Fayaqulu, "La wallahi ya Rabbi." Ndatengang dengan i paling nikmat idupna pin dunia. Ya. Paling nikmat ya idupna pin dunia, wah susah dengan ne. Dengan paling sugi, dengan raja lah. Encobaan encelup ah kali pin neraka. Dengan ia wah susah pin dunia ne, encelupang ah mendaq. Nggetu encelup kan? Celup. Terus ketoanin ia pin neraka lanan celupang ne. Ketoanin ia, "Ya bani Adam, hal ra'aita khairan qattu?" Wah kepe mau nikmat? "Hal marra bika na'imun qattu?" Apakah pernah berlalu kenikmatan kepadamu? Fayaqul, "La." Siq sakitna neraka, celupang ah kediq doang. Ilang nikmat-nikmat sorga, nikmat-nikmat dunia. Siq sakitna aran neraka. Naraq bandingna. Mun tabandingang nikmat dunia siq nikmat akhirat. Fayaqulu, "La wallah ya Rabb." Wa yu'ta bi ashaddan nasi bu'san fid dunya min ahlil jannah. Dan didatangkan pada hari kiamat orang yang paling sengsara, ya, di dunia hidupnya. Dan dia adalah penduduk sorga. Dengannya penduduk sorga. Ndatengang. Fayusbaghu sabghatan fil jannah. Encelupang ah kediq mendaq pin sorga. Fayuqalu lahu, ketoanin ia, "Ya bna Adam, hal ra'aita bustan qattu? Wah, hal marra bika syiddatun qat?" Wah kepe rasa sengsara pin dunia? Fayaqul, "La wallah." Yaq kuah. Siq maiqna. Padahal dengan nene dengan derek pin dunia. Dengan paling sakit pin dunia, sakit dong hidupna, yen wah mangan. Laguq demina celupang ah mendaq pin sorga, yaq nerasa ia sakitna dunia. Oh, nah, lah hebatna ngarnin sorga ni. Nah, nunu janjinda Nabi ento sallallahu alaihi wasallam timpaq sahabat Ansor ni. Mudah-mudahan tetama sorga lapuq ta. Amin ya rabbal alamin. Kemudian katakan, qala fatala'a rajulun minal ansar tantifu lihyatuhu min wudu'ih. Muncullah seorang laki-laki dari Ansor, janggotnya masih meneteskan wudu. Qad 'allaqa na'lahu fi yadihi shimal, fasallam. Dia mengikatkan sandalnya di tangan kirinya, lalu memberi salam. Menunjukkan orang ini dengan biasa-biasa. Ya, dengan biasa-biasa, dengan mama Ansor ne. Yaqna gerak kah? Mun lekaq ngangkatna dadana. Ya, dengan biasa-biasa ne, masih basaq anuqna, jenggotna, beruqna lalu jeraq wudu. Sandal bentekna. Ya mpoq da nekan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala tasma'un, ala tasma'un, innal haya minal iman, innal haya minal iman." Di dalam riwayat, "Ala tasma'un, ala tasma'un, innal bazazata minal iman, innal bazazata minal iman." Biasa-biasa. Apakah kalian pernah mendengar, apakah kalian tidak mendengar bahwasanya al-bazazah minal iman? Hiya rasasatul hayati wa tawadu fil malbas wa tarkut taraffih wa tanattu'i wa tafakhuri bisyab, yaitu kesederhanaan. Apakah kalian mendengar, apakah kalian tidak pernah mendengar bahwa kesederhanaan dalam penampilan, rendah hati, yaq tegerak laloq, meninggalkan hidup, meninggalkan sikap bermewah-mewahan, berlebih-lebihan melampaui batas, dan berbangga-bangga dengan pakaian, itu dari iman. Biasa-biasa wah. Atenta na biasa-biasa, pakaianta na biasa-biasa. No, ini di antara tanda iman. Ya. Ala tasma'un, ala tasma'un, innal bazazata minal iman. Sesungguhnya kesederhanaan di dalam penampilan itu adalah bagian dari iman. Yaq tegerak laloq, apalagi atenta na sombong laloq, gerak. Biasa-biasa wah. Nah, kesederhanaan, kebersahajaan itu bagian dari iman. Maraq dengan laki-laki ini. Ya. Ya, biasa-biasa. فلما كان من الغد قال النبي صلى الله عليه وسلم، فطلع, ketika keesokan harinya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda seperti itu, فطلع ذلك الرجل مثل مرته الأولى. Kemudian yang datang lagi laki-laki ini. فلما كان اليوم الثالث قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل مقالته أيضا. Hari yang ketiga juga demikian. فطلع ذلك الرجل على مثل حاله الأولى. Nabi berkata demikian dan yang datang juga laki-laki ini. فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه عبد الله بن عمرو بن العاص. Kemudian ketika Nabi sudah bangun, maka Amr bin As mengikuti laki-laki ini. فقال إني لاحيت أبي فأقسمت ألا أدخل عليه ثلاثا. Aku berselisih dengan ayahku, lalu aku bersumpah untuk tidak menemuinya selama 3 hari. فإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تنقضي الثلاثة فعلت. Jika engkau bersedia memberiku tempat tinggal sampai 3 hari itu berlalu, saya sangat berharap, lakukanlah. قال نعم. Nah, jadi, ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, batesta bertamu no 3 jelo, nggih. Batesta bertamu 3 jelo. Selama 3 jelo nono kanggo ita lakoq mangan. Kanggo ita lakoq mangan tono. Apa daka Nabi enta sallallahu alaihi wasallam, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Ayai beriman timpaq Allah dan timpaq hari akhir, maka hendaknya dia memuliakan tamunya. جائزته يوم وليلة. Batasnya sehari semalam. Maksudnya makanan ni gin tembeng ino makanan ni kenjelo kelem. Inyukupang ya kenjelo kelem. والضيافة ثلاثة أيام. Dan dia boleh di situ bertamu selama 3 hari. Daka Nabi enta sallallahu alaihi wasallam. فما كان وراء ذلك فهو صدقة. Adapun lebih lekan 3 jelo, ngitung sedekah. Mun 3 jelo jaq wajib no. Wajib tembeng ya mangan no. Mun lebih lekan nono, kanggo ta suruh ya ule. Mun tembeng pun ya wah terhitung sedekah. Nah, ini. Ya, mun tembeng yang berdosa ita dengan bertamu selama 3 jelo. Nah, di sini dikatakan, "فلم يره يقوم من الليل شيئا." Selama 3 jelo yaq kuah kita ida salat tahajud dengan nene. Bukan berarti salat tahajud yena penting, penting yang dasar salat tahajud. Laguq kan ita no lain-lain langantan tekolangin. Dan harus naraq amalan rahasia. Insah duta pin julun Allah Ta'ala, iya gin ta banggayang pin julun Allah Ta'ala ka. Mun ida nene banggayang da, yaq da wah gedak timpaq batur. Nono amalan banggayang da. Bagus atenda na, bersih atenda idane. Bukan berarti sembahyang tahajud yaq na penting, penting sembahyang tahajud no. Apa daka Nabi enta sallallahu alaihi wasallam? "واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل." Ketahuilah bahwasanya kemuliaan seorang mukmin itu ketika dia bangun malam. Dengan mulia. Jika dalam riwayatnya katakan, "عليكم بقيام الليل." Hendaknya kalian bangun malam. "فإنه دأب الصالحين قبلكم." Karena bangun malam itu adalah kebiasaan dengan-dengan soleh sebelum kalian. Penting ngarenina tahajud nendah. Ya, penting. Nah, kemudian dikatakan, "غير أنه إذا تعرى من الليل وتقلب على فراشه وذكر الله وكبر حتى يقوم لصلاة الفجر." Hanya saja, lamun nauras kekelem sahabat nene, jakana malikang leqna pin batonno, zikir idah, وكبر, dan bertakbir. Mirik idah uras kekelem, zikir idah. Nene amalan rahasia anu angandelang daen dah. Berarti lamun tali gitaq hadis nene, yaqna mesti sembahyang. Ngerinaq qiyamul lail nono. Atau ahyal lail itu, menghidupkan malam itu. Zikir ita, ya, na bau leq tas uras no, apa? Sembahyang no, zikir wah. Ya. Jakan ta mirike, jakan ta uras, uras leq ta ke kelem, paro. Ya. Uras zikir. Sampai tetindoq malik zikir. Nah, ini. Terus zikir dia ada itu, Iya, bebas, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, bebas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bebas. Nah, begilir-giliran noh no. Nah, begilir-giliran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La haula wala quwata illa billah. Nah. Ya. Alhamdulillah. Lebih afdol malik. Jakan tejeraq mangan, alhamdulillah. Mau nikmat, alhamdulillah. Ya. Nah, begilir-giliran siq ta maca ya kekelem no. Jakan ta uras, lekan tindoq ta. Kemudian katakan, "Falamma madatis salasu layalin wa kittu ahtaqiru amalah." Ketika tiga malam telah berlalu dan aku hampir meremehkan amalannya. Bukan berarti beliau remehang amalnya secara seksual. Araq sebagian dengan mendoifkan hadis ini karena beberapa hal. Masa ke Abdullah bin Amr bin As lelekaq. Memang ada yang mendoifkan hadis ini. Namun hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Imam Ahmad dan Imam Tirmizi kalau tidak salah yang meriwayatkan hadis ini. Karena beberapa perkara memang janggal katanya sehingga didaifkan hadis ini. Namun ini dibawakan hadis ini, sebagian ulama mengatakan sahih hadis ini. Ya. Kemudian ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Ada beberapa faedah yang bisa kita ambil dari hadis yang mulia ini. Ada beberapa pelajaran yang bisa kita ambil dari hadis yang mulia ini. Yang pertama, di dalam keimanan, di dalam syariat kita, kita mengimani bahwa ada orang-orang yang dijamin masuk surga. Jakan dait idup Nabi enta sallallahu alaihi wasallam memang araq sahabat-sahabat i njamin ia gin tama sorga. Di antarana ya adalah 10 dengan langsung sebut siq Nabi enta sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan dalam hadis, Abu Bakar fil jannah, sai Abu Bakar. Umar fil jannah, dua. Utsman, telu, fil jannah. Wa Ali bin Abi Thalib, Ali bin Abi Thalib di sorga. Wa Talhah bin Ubaidillah fil jannah. Wa Zubair fil jannah. Wa Abdurrahman bin Auf fil jannah. Wa Sa'ad fil jannah. Wa Sa'idun fil jannah. Wa Abu Ubaidah bin Jarrah fil jannah. 10. Jamin da siq Nabi enta sallallahu alaihi wasallam tama sorga. Hah? Araq lain-lainan endah, hadis-hadis lain endah araq. Di antarana dengan milu perang Badar. Di antarana sebagian orang yang, sahabat yang mengikuti perjanjian Bai'ah Ridwan. Ya, Bai'atur Ridwan. Lamun lekan kalangan perempuan dengan nina Khadijah binti Khuwailid masuk sorga. Fatimah anakda, Khadijah istrinda, Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Aisyah binti Muzahim, istri dari Fir'aun, tama sorga. Awan Fir'aun ya. Maryam binti Imran, inanda lekan Nabi Isa. Ya, di antara yang dijamin masuk sorga dan ada sebagian yang lainnya. Araq endah amalan-amalan sebut da siq Nabi njamin dengan tama sorga. Selain manusia, araq endah amalan-amalan. Di antarana amalan nono tauhid. Ya, di antarana tauhid. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Man syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa anna Isa ibnu Abdullah wa rasuluh, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhu, wal jannatu haq wan naru haq, adkhalahullahul jannah ala ma kana minal amal." Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, barang siapa yang bersyahadat, bersaksi bahwa tidak ada ilah sesembahan yang berhak disembah selain Allah, tidak ada sekutu baginya, dan bersaksi bahwa Muhammad adalah hamba dan rasulnya, dia juga bersaksi bahwa Isa adalah hamba dan rasulnya, dan kalimat yang disampaikannya kepada Maryam, serta roh darinya, dan bersaksi bahwa surga itu benar, neraka itu, yakin neraka, yakin surga, maka Allah akan masukkan ke dalam surga. Jadi, ai-ai bersahadat, tama sorga wah. Yakin ia isin syahadat no. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hah? Ba nono jaq tergantung kemeleq Allah Ta'ala nono jaq. Laguq tama ke sorga, tama sorga. Ya, tama ke sorga, tama sorga. Ai-ai ngucapang la ilaha illallah. Tama sorga. Dekaq ite ucapin paraq temate no, ya. Ya. Dekaq ite ucapin paraq temate no. Pokok te Islam, maca syahadat, tama sorga. Pira kali tebaca ia sekin dalam sembahyang syahadat no. Hah? Tekelompok apa-apa, yang penting tetama maca syahadat. Terserah nono jaq. Ya. Ya naraq nyebupeng kelompok tene. Ai-ai ngucapang la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah. Man syahida an la ilaha illallah. Barang siapa yang bersaksi bahwa la ilaha illallah, adkhalahul jannah, maka dia akan dimasukkan ke dalam surga. Nah, ini pelajaran pertama. Araq dengan pastiang da siq Nabi tama sorga, araq daerah amalan i mastiang ia gin tama sorga. Di antarana tauhid. Di antarana dengan mate syahid endah. Ya. Wah, saksiang dah. Wah, selama ninda. Pin Baiatur Ridwan dah selama ni dah. Ya, ada di dalam surat Muhammad, akhir surat Muhammad ya. Di dalam surat Muhammad. Itu mereka dipersaksikan masuk surga. Kemudian faedah yang kedua dalam hadis ini, penyucian hati, mersiang ate, pelajaranna adalah amalan yang paling berat dan dia amalan yang sangat besar yang dijanjikan surga. Mersiang atene. Hadis ini mengajarkan bahwa membersihkan hati dari penyakit batin seperti ghis, tipu daya, atau kecurangan, atau hasad, iri dengki, amalan yang sangat mulia di sisi Allah. Bahkan bisa menjadi sebab masuk surga tanpa amal fisik yang tampak banyak. Percuma amal zahir lueq, laguq ate cenge, seda. Yaq naraq tawakalna, yaq naraq sabarna. Ate. Ya, yaq naraq serahna timpaq Allah Ta'ala. Suka mengeluh ate. Ya. Amal zahir doang belueq, laguq ate. Ya, ne wah beramal ate. Kurang endah. Karena i paling utama menjadi pusat perhatian Allah no ate. I paling pertama gitaq da siq Allah Ta'ala ate. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Sesungguhnya Allah tidak melihat kepada suwar kalian, rupa-rupa, bentuk kalian. "Wa amwalikum," tidak melihat kepada harta kalian. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Akan tetapi Allah melihat kepada hati kalian, baru kepada amal-amal kalian. Iya, pertama kali nggitaq, nah, ate. Dan ate nono araq amalna endah. Ate nono araq amalna. Maraq awak nono araq amalna. Amal awak ya sembahyang, haji, amal awak. Ate araq amalna, sabar, reda timpaq Allah Ta'ala, serah alapuna timpaq Ida. No di antara amal ate. Iye paling penting endah. Nah, dalam hadis ini ngajar ita, ya mpoq dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan dalam hadis ini, "At-taqwa hahuna." Takwa nono, ya napin amal. Ne langana. Muna bersih nene, mudah. Ilain. Awak ngikuti ate. Awak ta nurut ate. At-taqwa hahuna. Takwa itu letaknya di sini, di hati. Ya. Nah, kemudian pelajaran ketelu, larangan hasad dan perintah persaudaraan. Larang ita, balaq ita ngarnina iri hati. Ya tedemen gitaq batur mauq nikmat. Demen iteng gitaq ya sengsara. Nah, ini harus tebersiang nih. Makanya laki-laki Ansor tersebut menyatakan bahwa tidak ada hasad kepada siapapun atas kebaikan yang Allah berikan. Ini adalah puncak ketakwaan dan keikhlasan. Kadang-kadang datang ya, Ndi. Datang ya. Lawan. Makanya Ibnu Taimiyah mengatakan, "Ma khala jasadun minal hasad." Alapuq dengan hasad. Pasti gina datang hasad no. Ya, nah, tidak ada jiwa yang kosong dari hasad. Akan tetapi orang yang mulia, dia singkirkan hasad itu. Istighfar. Ya. Al-karimu yubdi, ya, al-karimu yukhfi. Dengan orang yang mulia menyembunyikan hasadnya, tidak dia tampakkan. Ya. Wal laimu yubdi. Orang yang tidak mulia itu menampakkan hasadnya. Nah, ini hati-hati ngarina hasad. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Iyyakum wal hasad." Jauhilah oleh kalian hasad. "Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al hatab." Sesungguhnya hasad itu dapat memakan kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Dosa hasad nyebapang, ya, iblis dikeluarkan, diusir dari sorga, membuat dia rajim, dijauhkan dari rahmat Allah. Ia hasad timpaq Nabi Adam. Kumbena ke malaikat suruh sujud timpaq ia, Adam nini. Talo ate ya. Ia mpiaq lekan tanaq, ite mpiaq lekan api. Masa kita sujud timpaq ia? Akhirna, ya, baik, na, memilih taat timpaq Allah Ta'ala. Kumbena, ya, talo ate. Hasad. Begitu juga pembunuhan pertama karena hasad. Dengan nyemateq pertama kali, manusia semateq, nyemateq manusia pertama kali karena apa? Hasad. Talo ate. Kumbena ke Habil jaq nerima korbanna, aku jaq ian nerima. Baku semateq bia Habil ni. Semateqna. Gara-gara iana terima korbanda anak Nabi Adam ngerinna Kabil nene. Dengan Yahudi endah, iana mele beriman timpaq Nabi enta sallallahu alaihi wasallam, padahal toangna Nabi nene, Nabi ne. Kumbena mpoqna tepu pin kota Madinah, iana tepu tono mula. Iana tepu pin Yasrib, pin Madinah mula dengan Yahudi ne. Jauq lekan Madinah. Laguq entoangna gina muncul pin luiq korma, pin Madinah ne. Tepu ie tono nganti ngarina nabi terakhir. Gina sugul tene dukun. Tungguna. Tao-tao lekan Quraisy. Iana lekan Yahudi keturunanna, iana mele beriman. Iri hati ke ia. Kumbena ke iana lekan keturunan ita, keturunan Sidina Ishak. Maraq-maraq lekan keturunan Sidina Ismail. Iana mele beriman. Nah, Nah, ini makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Salasun hunna aslu kulli khati'atin." Ada tiga, ya, sumber segala dosa itu. Yang pertama, al-kibru, sombong, gagah. Wal hirsu, kedua tamak. Wal hasadu, ketelu hasad. Hasad, talo ate. Fal kibru man'u iblis minas sujudi li Adam. Sombong itulah yang menghalangi iblis sujud kepada Nabi Adam. Wal hirsu ikhraju Adam minal jannah. Tamak menyebabkan Nabi Adam keluar dari sorga. Karena ada tamak, wah balaq ngaken ia, laguq nggodanan siq setan, kakan ndeq ia. Wal hasad hamala bani Adam ala am bagha ahaduhuma ala sahibi. Dan hasad menyebabkan salah satu anak Adam, yaitu Qabil, melampaui batas terhadap saudaranya, yaitu Habil. Wallahu ta'ala a'lam. Kemudian yang keempat, amalan hati berdampak amalan lisan. Mun bersih atenta, keruan ia leq luar. Tenang ita. No. Mun ndeqna bersih, sugul, sugul ia. Makanya di dalam pepatah Arab dikatakan, "Kullu ina'in bima fihi yandahu." Setiap bejana itu mengeluarkan apa yang dimasak di dalamnya. Mun ta ngelaq empaq bembeq, empaq bembeq gin sugul. Lekan anu no, lekan panci no. Nggeto juaq ate, mun seda ate, beseda doang sugul. Nah, dengan nene bersih atena sahabat nene, sehingga disebutkan oleh Abdullah bin Amr bin As, sekewala dengan nene selama telu jelo, yaq kuah denger ia nyebut dengan. Apa ke gina sebut dengan, sementara buangna sifat hasadna. Nah, ini. Iaqna timbul lekan atena. Ai ke gina sebut. Sedangkan atena, wah, rela ia ka. Sakitin, maapangna. Iaqna wah gedaq timpaq dengan. Nah, ini. Ini tebuang ia, telawan lah. Nah, no, ya. Ya. Jadi, yang pokna perlu ta bersiang ate ni. Ya, perlu ta bersiang ate ni. Nah, sebenarnya banyak ini faedah yang bisa kita ambil sebenarnya, cuman terakhir ya. Lekan hadis ini kita bisa mengambil faedah, berarti bau tegenti ia solat no siq zikir. Muna bau dua-duana bagus. Muna bau dua-duana bagus. Zikir. Mun taulas, kelalen, kekelem, ya, zikir. Zikir. Semaiq nande. Muna bau dua-duana, ia tamalang. Ya, ia tamalang. Maraq engkat biasa ngulangi-ngulangin tano, sembahyang malam itu bisa setelah Isya. Bisa sebelum tidur. Paling bagus, nah, setelah tidur. Sebelum subuh. Pokoknya sebelum subuh, sembahyang, rekaatna dua, tiga rakaat, rekaatna rakaat, yang penting nah tetep. Ya, yang penting nah tetep. Wallahu ta'ala a'lam. Mungkin tecukupang sampai sini. Mungkin araq beketuan julu. Kak.